Precies dat dan. Look at this. Nu tudo cheio, Paula. Niin, pane entä maha. Kiikki taas lasta vai? Mä voin lasta. Mä voin käässä taas, te vaatte se minne noin. Aa, niin kohan. Oi kindele. Jää. Kuhu ta läks nüüd täpselt? Pihtu tegelikult siia poole kuhugi. No siia ma tihti nii. Näed, natuke kõdi põjutad. Plastmass ei taha. Ei taha, ta ei lähe siis. Vaata, vaata. Kõigi juhed tahab. Näe pistiku pesa kõik kuidas. Ei taha. Uues peot. Jah. Kõik kolemas. Suur osa sellest kiida.